Santir bazaro belai khe kirima singcha khe lahar patimung. Bike khungnwi thutai laimani bai thwiyani nangkha Gorango Debnath, tabuk thwiti thwiti halogo Osmik Bhowmik. Santir bazar SDM habanok bai nanglaijak lahar kotoro koktwi salni dipor jorao pati thangkha belai khe khairokma singcha patimung. Bike khungnwini bising darasino thutai laimani bai jagao no thwikha RK Ganj amchaini Gorango Debnath, umor 40, tei markhe sak dukhu mankha tei khoroksa bike kanai Osmik Bhowmik, umor 40, tabuk thwiti thwiti halogo. Amchaini police rokni bwkhak twi saimankha, koktwi salni dipor jorao TR 086162 number ni Splendor motor bike o Gorango Debnath bini nok RK Ganj ni simi Santir Bazar SDM habanok bwskango thangmani. A jorao no lahar kotoro thangsoi keno tei ukloktwi TR 01 AE 8440 number ni KTM bike belai khe dowi phaijak bono ther phaio. A thutaimani baino khoroknwi no bike ni kwlai thango. Amchaini lukurok nukha logi logi no Santir Bazar o no fire service no ringkha tai Santir Bazar thana bo khobor rokha. Ulo fire service ni adong rok phaiwi thana ni police rok phaiwi dati dodoro borok khoroknwi no Santir Bazar hospital o tlang thangkhe aro no duty tongnai doctor rok Gorango Debnath no thwikha hinwi sakha tai umor 40 ni Osmik Bhowmik no thwiti thwiti halogo admission narakha. Achomsa omo hai patimung wngmani bai Santir Bazar RK Ganj amchaio belai kheno khairokmani kha khamjak laikha. Amchaini lukurok sai khwnarkha Gorango Debnath khoroksa kwchang kwchang borok tongnai tongmani jora koloma romwi amchaio dugan rwi tongmani. Aksmik achomsa thwimani bai amchai kwrwngwi belai kheno khairokjak baikha hinwi. এই দুইজনকে আমরা রেস্কিউ করে শান্তিরবাজার হসপিটালে অ্যাডমিশন করে দিছি। আর নাম হচ্ছে, একজন নাম হচ্ছে গৈরাঙ্গ দেবনাথ, আনুমানিক 42 থেকে 43 বছর হইব। আর একটা হচ্ছে অস্মিত ভৌমিক, এনে বয়স হচ্ছে 20-22 এমন হইব আনুমানিক। এর ভিতরে একজন? একজন তো আমরা গিয়া দেখি যে ডাক্তারে যে আমরা সামনে কইছে যে এক্সিডেন্ট হইব, আমরা এখানে যে কন্ট্রোল রুমের মধ্যে একটা টেলিফোন আছে যে ওইখানে অ্যাক্সিডেন্ট হওয়ার আছে। কোনখানে? ওই এসডিএম এর সঙ্গে যে এখানে একটা শোরুম আছে, ইয়ামাহা শোরুমের সামনে। আচ্ছা। ওই আমরা তড়িঘড়ি করে একটা গাড়ি নিয়ে